Loite ho, nungah melhoi tah khat, Suani kitinu hi, mi hausa tah insunga kon ana hi in. Ama hi, apa hin aneo a pat a, doctor ahung hi ding hi ana deipeh in. Ahinlah Suani vangin, doctor ahi ding hi, atha nom pon, gel jong ana gel pon, pan jong ana pan nom pon ahi. Suani hi nungah melhoi tah ahina bana hin, fashion lang hi atha nom in, chuti louva tattoo tat them tah khat jong hi ahi nom in, hiti chun tattoo tah dan ho hi ana kijil jil jing jin ahi. Hiti chun phat ana che che in, nikhat hi apa jong Suani kom chun ache in, nahinkho a ipi nahi nom em tin thudohna khat hi aga nei tan ahi. Suani jong chun apa koma chun, B.Com kasim nom e tin ana seijin ahile, apa hin, Suani hin ahinkho a ipi hi nom ham, ipi ham alungtup ti chu ana het lou jeh chun, achanu seisei chu ama jong chun apha jenge tin hiti chun, gampam a lekha sim ding ahin ana sol tan ahi. Suani jong gampam ahung um tan, nikhat hi ama jong aumna room a kon chun college kai ding hin a college mun lang ana jon tan, college alhung tan, college alhun ahin loi khat hi ana nei tan, aloinu toh ahung kivop thei lheh jeng lhonin, hiti chun phat ana che che in ahile, nilhah khat hi aloinu hin Suani chu bar mun khat ahin ana pui tan ahi. Amani jong bar mun alhun lhon a chun, aloinu chun ju hi ahin choi tan, Suani chu donsah ding hi ati tan ahile, Suani in hiche amu phat na chun, ken ju kadon ji poi, kaju don hi kanu le kapa in hedoh hen lang hile, ipi asei lhon ding ham, ipi eilo lhon ding ham tin aseijin ahile, aloinu chun, hichana chu ipi dinga na serious ham, nanu le napa in jong hepha ponte tin aseijin ahile, Suani in aloinu koma chun, ju kadon ji hih e tin aloinu kom chun asei kit tan ahile, aloinu jong chu ache in, beer ho hi agala in hiti chun, Suani jong chu don ding ati tan, beer chu adon khom lhon tan ahi. Amanin jong beer adon pet lhon a chun, Suani aloinu chun, nahet khah tam ahin tin ahile, Suani chun, ipi ham kahet khah atin ahile, aloinu chun, nahet khah tam kati chu ahin ti kit in ahile, Suani jong chun, ipi ham kahet khah, ipi ham seitang atin ahile, aloinu chun, ipi hile jo tengle navetsah tange atin hiti chun amanin jong beer chu ahin don lhon tan. Adon chai lhon a chun, bar mun a kon chun ahung potdoh lhon tan. Ahung potdoh lhon lampi a chun, Suani aloinu chun, e, jo a kasei chu, ima ahi ding ahi e, ka business kati ahi e, jo tengle nahet ding ahitai, cheu che hite atin hiti chun, a business bolna lang mun chu apui tan ahi. Amani jong ache che lhonin ahile, hetman lou kah hin, aloinu business bolna mun chu aga lhung lhon tan. Suani in jong aven ahile, tattoo kitahna mun hi ana hi tan ahi. Aloinu hin hiche tattoo dukan hi ahon a, hiche a hi business abol a, hiche a hi sum alo a kivah ji chu ana hi in. Suani in jong hiche amu phat chun atha anom in, amani jong chun dukan chu aga hong lhon tan ahile, phat chomlou kah hin pasal tamtah pi hi tattoo kitat ding hin ahung tauvin ahi. Hiti ahi phat chun, Suani in jong aloinu koma chun, nang hi tattoo tat khat nahi hih un atin aseijin, kei jong kalungtup khat nahi e tin asei tan ahile, aloinu chun Suani koma chun, pha chule am, hitia chu nalungtup khat hi a natha anom ahile, hiche lai a hi itoh khom thei ahi, nahung pan thei ahi, nathepna nahung so thei ahi tin atem tan ahile, Suani jong chu aloinu in hitia atep phat na chun, ama jong athanopna khat, alungtup khat ahi jeh chun, aloinu dukan a pang den ding chun, hiche nikho a kon chun aum tan, apang tan ahi. Phat chomkhat jou a chun, pasal khat hi Suani kom chun ache in, Suani kom chun, ahipoi, special tah a tattoo khat neitahpeh in tin ahung sei tan ahile, Suani jong aloinu kom chun ache in, hichepa khun tattoo tat dingin eihung sei e tin aseijin ahile, aloinu in, pha chule am, tia chu customer nanei pai tah chule am, namu pai tah chule am, phatecha nathepna so in gabolpeh in tin asei tan. Hiti chun Suani jong pasalpa kom chun ache in, ipi ti katahpeh ding ham, itobang nadei ham tin agadong tan ahile, hiche pasalpa jong chun, love lim khat hi neisempeh in, neitahpeh in atin ahile, Suani jong chun, henge atin hiti chun asem thei tom in ahin sempeh tan ahi. Suani in na atoh pat pat a hitia asemdoh jeng theina ajeh hi, aneo a pat alungtup khat, athanop khat ana hi jeh na, ana kichuh chuh jeh na chu hitia asemdoh jeng thei chu ahi in ahi. Suani in jong love lim chu ahin sem chaipeh tan, ahin tah chaipeh tan ahile, pasalpa jong chun hiche atah amu a chun, them asa behseh jengin, nathep hi la em atin apahcha lha jengin, Suani koma chun, tun lhah tengle dinner a nahung thei ding ham, atin atem tan ahile, Suani chun imacha asei pon, thipbeh cha chun aloinu koma ache in, aloinu koma chun, hichepa hun dinner a dingin eitem e tin agasei tan ahile, aloinu Aloinu chun, hiche ho hi ba chance e, lungneo na ding imacha aumpoi, hiche ho hi ba kilahpi ji ahi tin aseijin, ache ding chun aseitan ahile, Suani jong chu ache in pasalpa koma chun, henge tin hiti chun, jing nilhah teng dinner a chekhom dingin akihou lhon tan ahi. Phat ache che in ahile, jing nilhah hi ahung hitan, hiche pasalpa jong chun Suani chu hotel khat a hin ahin kou tan ahi. Hiti chun Suani jong hiche hotel chun ache tan. Room sunga agalut na chun pasalpa chun ju ana donin, hiti chun ana touvin, Suani jong chu alung adongin pasalpa koma chun, tun lhah tengle hoilai dinner a iche ding ham tin aseitan ahile, pasalpa chun, tujan tengle hiche lai hotel room sunga hi dinner ibol khom ding ahi tin aseijin, hiti chun touna chung hin hung touvin atin akou tan ahile, Suani jong chu ache in touna chunga chun aga kitung tan ahi. Pasalpa jong chun Suani chu akihoulimpi pi in, Suani koma chun, namel hoihoi toh nangpi hin dongma hou lheh jengin nate tin aseitan ahile, Suani in pasalpa koma chun, hoilai ipi dongma nasei ham, tuni chana hi dongma khatcha jong kanei kha hih lai a, kanei hih lai a tin aseijin, pasalpa koma chun, nangin joh nanei ding ahi e, khatvei nia love film neitasah jong chu khat dinga neitasah ahinte tin aseitan ahile, pasalpa jong chun, dongma kanei hih e tin aseijin, hiti chun atoukhom lhonin, pasalpa jong chun Suani chu gachop ding atitan ahile, hitia achop got laitah chun Suani jong chu alung adong tan, hiti chun, ahipoi e, washroom in khatvei gache tei dinge tin ahile, pasalpa jong chun henge tin, hiti chun Suani jong ba washroom in ache in, aloinu chu phone call abol pai in, aloinu kom chun, ipi thil thil lang kato hitai mo, kati ija behseh jenge tin ahile, aloinu chun, ipi thil nato hi o, hichu kipat til bou hinalai chule em tin aseijin ahile, Suani in jong aloinu koma chun, ahipoi e, eichop go pai jenge, ama koi mi ahi, koi ahi bon kihelou a atin ahile, aloinu chun ahin nuisan in, hiche jeh a chu neihin phone ahi ahile hin dalha jeng tangem ahin tin ahile, Suani jong chun henge atin, hiti chun pasalpa koma ache kit in, pasalpa koma alhun phat na chun, ahipoi e, kaboina khat aumin, katoh ding khat aumin, kei che tange tin, abag akilah in ache tan, pasalpa chu adalha tan ahi. Hiche lai muna kona apotdoh jou jou chun ama jong aloinu koma ache pai pai in ahile, aloinu chun Suani koma chun, ipi pi nati lhon ham atin ahile, Suani in jong aloinu koma chun, seida jeng o, hichea chun dinner ding lele a eikou ham kiti chu hoilang langa eipui hitam atin, hiti chun amani jong adukan mun lhon chu ajon kit lhon tan ahi. Hiti chun phat ache che in Suani jong a college kai chu ahai tan, hiti chun aloinu natohna mun a chun na atongin, hiti chun aloinu toh akivop man tan, hinkho hi ahin mang tan ahile, hiche laiya na atohna lhakhat lang ahung hitan. Nikhat hi Suani jong aloinu koma chun amasa a kimupi pasalpa chu aga dong kit tan ahile, aloinu chun, hichepa toh nakimutopi nom a, dinner nabol khompi nom a ahile, number kaholpeh thei nahi e, phaten seiyin tin ahin seitan ahile, Suani jong chun neiholpeh o ahin titan, hiti chun hichepa number chu aholpeh in Suani chu apetan ahi. Suani in jong hichepa chu phone call aga bol in ahile ahin pick in, hichepa chun Suani koma chun, neingai val hitam, phat hichanpi jouvin neihin call in ahin tin ahile, Suani in jong, ahipoi e, khatvei kimuto hite tin aseitan ahile, pasalpa jong chu ahung nom tan, hiti chun ahung kimuto lhon tan ahi. Hiti chun amani jong ahung kimuto, ahung kimuto lhon in, akhonna ahin, anu apate hetlou ahin ji anei tan, hichepa toh ahung kicheng lhon tan. Amani jong akichen jou lhon nikhat hi, Suani jong anatohna muna kon chun jan ahin inlang ahin jon tan ahile, a room alutna hin, room sunga chun ajipa pasalpa chu numei dang hitoh touna in ana touvin, ju ana don lhon in ahi. Suani in jong hiche amu phat na chun alung ahangin, ajipa chutoh akinah lhon tan. Phat chomkhat pi hi akinah lhon in, akinah jou lhon chun Suani jong alung ana behseh jengin, apu akisemin, aloinu te inlang chu ajon tan. Aloinu kom alhun phat na chun aloinu koma chun, hitia kaji nei jong kanu kapa koma kisei lou, kanu kapa jong kihetsah lou a, kei chun pasal phatah ham kiti a, hiti bep jeng a tin lungna tah chun aseitan ahile, aloinu chun Suani koma chun, lungneo hih in, hichu haimil jengin, pasal dang, pasal pha hin kimu kit nante, hung um nante tin alhamon tan ahi. Hiti chun phat ache che in, Suani jong ji aneina ajipa toh akikhen lhon ahi, lhakhat lang ana hitan. Hou jong akihou lhon tapon, donin jong anei tapon, hiti chun aloinu natohna chun na atong jingin ahile, nikhat hi pasal khat mama hi hiche lai muna tattoo kitat ding hin ahung kit tan ahi. Hichepa chun Suani amu phat na chun hoi asa behseh jengin, Suani koma chun, namel ahoi val jenge, na tattoo ta ding jong hi hoi lheh jenginte tin aseijin ahile, Suhani in hichepa koma chun, itobang style nadei ham, itobang lim nadei ham, seiyin atin ahile. Hichepa chun Suhani koma chun, nang tobang mi melhoi tah ho hin, itobang sem jongle hoi jing ding ahi, kadei tah khat nasemdoh ahile, nadei dei nasei sei kapeh jing ding nahi atin, aseitan ahile. Suhani jong chun, ama dei tah khat chu, ahin sempeh tan ahi. Suhani in jong, atattoo tah ding atah chai phat na chun, pasalpa in Suhani koma chun, ahipoi, kahin dei behseh jenge, nei kichenpi nomlou ham, kicheng tahite tin, atem tan aseitan ahile. Suhani in, pasalpa koma chun, pasal jousen hiti chun asei jiuve, katahsan mo nei atin ahile. Pasalpa chun, kajou kaseipoi, nei kichenpi in kahin dei val jenge tin, asei kit tan ahile. Suhani in jong, pasalpa in hitia asei sei jing phat na chun, ahin noppeh in, akicheng lhon tan ahi. Akichen jou lhon a chun Suhani in, kanu le kapa kahetsah lou ahile hithei lou ding ahi tin, ahin gel tan. Hiti chun, a in lang u chun apui tan. A insung u chu agalut lhon tan ahile. Apa in, amani amu lhon phat na chun, Suhani komin, hiche koi ham, koi in hin kipui ham, lekha phacha nasim sim hina chun na tin, adongin ahile. Suhani in, apa koma chun, hiche kajipa ahi e, kakichen lhon ahitai atin, ahin seitan ahile. Anu apa in hiche ahetna chun, alung ana lheh jing lhonin ahi. Anu le apa jong alungnat lheh jing lhon vanga chun, achanu chu jinei ahitah jeh a chun, ipi sei lhon jongle akan ding aum talou jeh a chun, hiti chun, lungdam selin achanu chu availhah lhon tan ahi. Loite ho, tuni ithusim uva, eiho adinga ipi aphachom, nahetdoh em, namudoh em? Inu ipa thusei ngailou kiti jong hi aphapon, chule numei dinga jong, pasal poupou ihet khah lou, ahauman, ahoiman a, mo jui jeng kiti jong hi, aphatlou dan mudoh theiyin aumin ahi. Chule nang lunggel a ipi um em, comment a nahin sei dingin kahin teme. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen, ana ngah jing uhite.